Eh mhaka yaleya ku ri loko mi fika le ka mi fike le eventeni va manyangatsi leswaku rhandza ku khandziya khandziya xiteji swin'wana ta mi hudula hi timpamu kwala henhla ka xiteji i khandzela hi a wu lava xitejini a wu endla xitejini wa ta hi lomu manyangatsi ku siku leriya kwala mvunyo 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 i lava ku nghena la la ndzeni ka makhiyi a ni n'wi tlherise ku vava ngopfu wa swi tiva na yena ni n'wi tlherise ku vava ngopfu ende I'm so proud ku va ni n'wi tlherise ku vava i za a vuya se a helerile a hi le ka YouTube laha laha ku nga ri ka YouTube mi twi nga ku khandzela hi le ka YouTube a hi le ka YouTube laha oh umanyangatsa i la ku nghena la ka makhina ku bawuluka ka yena wa ta hi lowu pfucho na ma-tracksuit hey hey murahu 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 hayi ya vuya no swi vona ku se I mean business la i ya vuya se a ri kahle ah kasi wa n'wi vanhu va Xikwembu ma hi mi address kasi wa n'wi vanhu va Xikwembu ma hi mi address ku hava ku ri loko ku ri ku vanhu va ku vona i ri xitejini khi performa na ntlhambi swi ta endla ku maybe dya ticheri a ku na cheri na yin'we nga ta yi kuma hi ku swilo swa tintlhambi ta ka Gaza futhi by the way munhu u lava ku ya yima yima laha ku i na ntlhambi hambi ho twa ingaku loko se ku i tivana na swimani mani mani i ta kuma ticheri kumbe hambi ta ku swi ku nyika a wu kumi nchumu fokol i nge kumi nix a ni ku ni yimela xa makhombo va ta ni lava e loko languta fi ku wow salele ndzhaku ka Gaza ni chava munhu loyi a nga chela murhi xitejini loyi a nga chela murhi xitejini na n'wi chava kasi n'we muti ingaku loko maybe i teka ti-photo na na ntlhambi kumbe mi fika mi yima la mahlweni vanhu va yi vona hi vanhu vo tala swo ndle nga ku hey irrelevant hey hey Jusa wake up wake up bova daki wake up ndla swa straight i shape up vutomi bya wena loko u kuma cheri hikuva i yime mahlo ka xiteji cheri ya ku yi phuvini nge kumi cheri ya nga kuma cheri hikuva i ya yima mahlo ka xiteji ngoma yi lava ma relevance man mo twa nga ku vungwadla byi ta hi loko munhu a yime mahlo ka xiteji aka hi luya mi mi xi langu xiteji man lexi a phila ni xiteji a wu nga ta xi khandziya lexi a wu nga ta ringana nenge wa wu nga ta ku fikelela laha that's why leyo vheti twisisa ku swa ndzi ti tshamela hansi a wu nga ta lungha la xinenga xi xa wena lexi a xi ta xi yina nini laha machangani va xi laha xiteji ma a va loyiwa mara sweswi loyiwini leswi macimba munhu un'wana na un'wana a nga khandziya xiteji a nga ri ku endleka nchumu laha anyone a nga fika tlakula a nga na xitejini a nga ntirho wa a nga ri ku performeni masipa ya wena including na cameraman yi kwini BMW yi ye tinjiyeni yi ku bazeka tinjiya vo lava ku voniwa hi yini hikuva va nga hlambanga va manyangatsi kwalaho va lombela ma-tracksuit mi va mi kha mi lava ku voniwa hi kwalaho ta pona vanhu va kumbe hi vona munhu hi n'wi vona hi n'wi vona tolweni hi hlangane hi palms a dzonini ivi na tlhela mundzuku hi tlhela hi n'wi vona a karhele vanhu va ma xi lava xiteji n'we ma xi lava xiteji ma mu xiteji ma xi rhandza ma ma ni tiku wahi ri macimba no wa ta leri phila leri na ku twa i over 3.5 mm.